Ta fásil pa bo papia di pobresa awe. I ami sa kon esei a bai, pasobra un pobresa ta wòrdu kalkulá basá riba un senso, senso wòrdu hasi aña 2010, aña 2020, etcetera, pero e último sifra di pobresa a wòrdu kalkulá basá riba senso 2010, kual publikashon a wòrdu saká 2014, 2015, pero e gobièrnu tempu ei no tabata kier a publik'é. El a ward'é den lacha, el a keda ward'é, el a keda ward'é i nunka a publik'é, pasobra por ta anan no kier mustra ku bou nan gobernashon tabata tin un sierto grado di pobresa. Pero e realidat ta ku e ora bo no a hasi nada pa kusa reme af den bo tempu, pasobra por ta bo no kier atmití ku e den bo gobernashon tabata tin un grado di pobresa, kual e tabata tei kaba, el a wòrdu midí kaba. Anto awe bo ke bisa, ah, tin pobresa, siendo ku mi pobresa a wòrdu midí na 2010 kaba. Anto bo sa kuantu tempu bo a lèk pa no tuma e pasonan nesesario pa bo a resolvé eseinan, djis pasobra bo kier a skonde e informashon ei. I awe bo por wak den e publikashon ku el a wòrdu publiká na 2018, ku no ta den e gobernashon di esun ku unda nan el a wòrdu kalkulá. Bo sa kuantu aña bo a pèrdè ku bo por a trèk anto òf bin ku ban bisa sierto grado di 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 ahustenan ku bo por a yuda e ora e pueblo. E parti ku ta kai den e pobresa ku ta wòrdu midí, pero awor bo ta puntra e bo ta hasi un verzoek pa un reunion pa e ban bisa den e kaso aki pa e gobièrnu aktual bin duna kuenta over kosto di bida, over e parti di inflatorio despues di un pandemia, kual lógikamente hopi ku no ta den bo man so. Anto bo ta puntra bo mes kiko nan ta hasiendo i mi pregunta ta kiko abo a hasi. Anto esei na final di dia djis ku sifra bo ta stel vast ku den nan tempu nan a hasi poko. Dus esei ta e puntonan ku eigenlijk no solamente bo ta trese dilanti, pero tambe e parti di inflashon un parti hopi importante pa sa tambe ta ku un minimal gobièrnu tin influensia ariba e parti inflatorio. Awor aki nan pasobra nos no a skucha ku gobièrnu a hisa te ainda niun tarifa di niun importashon riba niun produkto. Tan tempu ku esei no sosodé i tòg bo ta haya ku tin bo ta midi ku tin inflashon, tur e komponentenan, tur e variabelnan ku a hunga un ròl riba dje ta ta variabelnan ageno. Dus komo ta bisa ku bo ta importá. Djis un echo, awor aki nan despues di un covid, bo ta haya un Merka ku ta midi por ehèmpel inflashon na su pais di 7%. Bo ta haya un Hulanda ku a midi inflashonnan di 10%. I bisa mi di unda nos ta importá nos produktonan. Mi sesei tambe m'a touch un rato. Tur nos produktonan nos ta importá praktikamente mas ku 90% di nos produkshon. Nos no ta papia di servisio, logicamente Aruba ta produci servisio, pasobra esei nos ta haci ora den hotel etc cu turistanan ta bin, pero cual locual nos ta consumi na producto den gran parti tur cos ta worde importa. Enton den e caso ei mas cu 60% di nos productonan ta bin di Merca. Si Merca ta registra un inflacion di 7%, ora nos. Na mes ta trece dilanti caba cu esey ta un factor cu a hunga un rol hopi grandi ariba nan productonan. Y ainda e parti di transporte no a stabilisa, dus ainda transporte, dus shipping, di productonan ta hunga un rol hopi grandi ariba prijs. Y anto ora ainda bo tin e componente di Aztec, na unda anan tambe ta cobra cierto handling charges cu e gobierno actual cu ta bisa awe cu ta tin pueblo na pecho, E ta tin e golden opportunity di ora ku e waf a move for di playa pa Barcadera, bo por a revisa e contrato anto bisa ban pone un tiki alivio pa pueblo anto ban hasi e contrato diferente. No, bo duna bo hasi e contrato exactamente igual na unda esnan ku ta doño di e luga, whoever e compania, no sa ken e compania ta, e ta determina esey pa bo y gobierno no tin nada di bisa.